istediğimizi verirsen ancak adalet önünde hesap vereceksin ve ömrünün sonuna kadar cezanı çekeceksin. Aksi takdirde burada geberip gideceksin. Senin gibi kanı bozuk bir terörist için oldukça cömert bir teklif bence. Tamam, söyleyeceğim. Çabuk ol. Can güvenliğimin garantisini veriyor musun? Bir terörist de olsan bu üniformanın altında kimse teslim olduktan sonra sana zarar vermez. Erdem komutanı nerede tutuyorsunuz söyle. Beykoz'daki eski çimento fabrikasında. Komutanım hemen çıkmamız lazım. Efe, Yiğido, gidin teslim alın. Çabuk bana bir araba bul. Çabuk, çabuk. Linda kaçıyor komutanım. Hiçbir yere kaçamaz o. Ben peşindeyim. Siz burada kalın.
Seni uyarmıştım Linda. Sonunun böyle olmasını sen istedin. Bir haber var mı timden? Şu anda iletişim kurmaya çalışıyoruz. Efendim, time ulaştık. Durumunuz nedir? Biz iyiyiz komutanım da. Linda Gasoy'un için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Aldınız mı? Almadık. Bulduğumuz yerde bıraktık. Çünkü bir daha hareket edebileceğini düşünmüyorum. Öldü yani. Evet, öldü komutanım. Sizlerle gurur duyuyoruz. Sağ olun komutanım. Biz Erdem Albay'ın tutulduğu yere doğru yola çıkıyoruz. Tamam, iletişimde kalalım. Güncel olarak bilgilendirirsiniz harekat merkezine. Anlaşıldı. Linda mı? Evet. Keşanlı, Buyurun komutanım. ne kadar hızlı gidebiliriz? İstediğiniz kadar. O zaman sınırlarını zorla. Yetişmemiz gereken bir yer daha var, hadi. Bakalım askerlerin senin için ne kadar ileri gidecek? Şartlarımı yerine mi getirecekler yoksa ölmene göz mü yumacaklar? Hala sizin gibilerle pazarlık edebileceğimizi mi düşünüyorsunuz? Ne istiyorsan şimdiden unut. Çünkü asla elde edemeyeceksin. İstediğim şey belli. Devletimizin, Sözde devletinizin. liderimiz El Muğdar'ı geri istiyorum. Dragan artık bizim. Değil beni. Benim gibi yüzlercesini alsanız fayda etmez. Göreceğiz albay, göreceğiz. En çok neye acıyorum biliyor musun? O aşağılık sefil hayatlarınızı sürdürebilmeniz sadece kansıza bağlı. Neden? Çünkü her biriniz birer asalak gibi yaşadığınız için. Çünkü asla gerçek bir millet, bağımsız bir devlet olamayacaksınız. Eli kolu bağlı, çaresiz bir adam için oldukça iddialı sözler değil mi bunlar? İstersen beni öldür. Hemen burada. Beni korkutamazsınız. Ancak günümü renklendirirsiniz. Ölmek mi istiyorsun? Gerekirse ölürüm. Şunu kafanıza iyice sokun. Türkler öldürülebilir ama mağlup edilemezler. O halde seni şimdilik öldürmeyelim. Öldürmekten beter edelim. Biraz yorgun görünüyorsun. Hadi seni kendine getirelim. Elinden geleni ardına koyma. Bu kadar mı? Ha? Daha yeni ısınıyoruz. Ne oldu, sustun? Canın mı yanıyor yoksa? Senin sesini kısmak ne kadar kolaymış. Gün doğdu. Gün doğdu, Hep uyandık siperlere dayandık. gün doğdu. Hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da kanlara boyandı. İstiklalin uğruna da kanlara boyandı. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu.
Nazmi? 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 Dikkat et! Yaklaştık mı Aşık? Komutanım yaklaşık 10 kilometre kaldı. Bu yolun sonuna vardığımızda tamamdır. Dayan komutanım, dayan. Yalnız komutanım, sizinle operasyona çıkmak gerçekten dedikleri kadar varmış be. Öyle vallahi. Ne demişler? Oho, ne demediler ki komutanım. Yavuz komutan başınızdaysa 10 kaplan gücünde olursunuz derlerdi hep. Ki Linda da o kaplanları gördü. Boşuna efsane olunmuyor oğlum. Sarı komutan da bizim efsanemiz. Bir nevi halk kahramanı gibi. Abartma Keşanlı. Komutanım, az bile diyor. Ya ben daha sizinle ilk çıktığımız operasyonu hatırlıyorum. Benim de daha olsun ikinci ya da üçüncü operasyonum. Coşku var, heyecan var, adrenalin tavan. Başımızda Yavuz komutan. Vay be. Hatırlıyor musunuz komutanım? O şarkı olmadan olmaz diyeyim, sen anla Çaylak Efendi. Orada hepimiz patlayacağız, havaya uçacağız. Adam tutturdu şarkı diye. Nasıl ya? Ben de hatırladım. Ben operasyondaydım. Bana beraber fotoğraf çekilip atmıştınız. Selfie. Ben atlıydım ben. Komutanım, nasıl bağırmıştın ama bize? Daha bizim ilk operasyonunda gözünü bile kırpmamıştın. Neredeyse ölecektin bizim için. O gün dedim komutanım. Böyle komutanım ben Allah'ına kurban dedim. Komutanım sizin önden yürümeniz doğru mu? Normalde değil. O zaman ben yürüyeyim. İlk kurşunu göğüsleyemeyecek bir asker timine komutanlık yapamaz. Geç yerine. Emredersiniz komutanım. Ne durumdayız Hafız? Çok yaklaştık. Bu evlerden biri. Şu ev sanırım. Buldular. Komutanım, hoş gelmişsin. Dışarı çık. Komutanım siz buyurun. Dışarı gel.
yapmayın. Kimse size bir şey yapmayacak. Burada kalın. Hançer 3, Hançer 1. Hançer bir dinlemede. Galiba aradığımızı bulduk. Sakın hiçbir şeye dokunma. Geliyorum. Anlaşıldı. Bu mu komutan? Evet. Çok kıymetlidir yalnız. Kilosu 1 milyon dolar. Komutanım sakın. Uzaklamışlar. Ne? El yapımı. Bütün ev havaya uçurur bu. Allah kahretsin. Telsiz. Yuva Hançer 1. Yuva dinlemede. Tuzaklamışlar. Zamana ihtiyacımız var. Helikopteri bekletiyorum. Ne kadar süreye ihtiyacınız var? Ne kadar sürer bombayı imha etmen? 2 saat komutanım. 2 saat yuva. 1 saatiniz var. Anlaşıldı. Yarım saatim var. Yarım saat mi? Hadi çabuk işe koyun hemen. Düdüklüler geliyor. Hadi. Keşanlı avcının yanına geç, yolu tutun. Emredersiniz. Ne durumdasın? Güç kaynağını buldum. Tamam, ne kadar sürer? Bilmiyorum. Bilmiyorum ne demek? Bilmiyorum diye bir şey yok. Adamlar etrafımızı sardı. Ne kadar sürer? 15 dakika komutanım. Tamam, çabuk ol. Telsizini kapat. Komutanım. Bir de benim Orhan Gencebay'ı dinlemem lazım. Ne? Başka türlü yapamam. Hasta mısın oğlum sen? Ne yapayım komutanım? Benim stilim bu. Ay senin stiline. Tamam, ne yapıyorsan yap. İmha et şunu. Tamam, çabuk ol. Hadi. Allah'ım. Sana sığınıyorum. Eğer yanlış bir şey yapıyorsam da sana geliyorum. İlk operasyonda havaya uçmazsam çok memnun olurum. Hem annem de çok üzülür. Ne olur Allah'ım. Amin. Hançer 1, hançer 7. Hançer bir dinlemede. Burası tamam komutanım. Hafız gel benimle. Patlamayacak değil mi? İnşallah komutanım. Ne demek inşallah? Patlamayacak demedik mi? Evet patlamayacak komutanım. Hadi uzaklaşın. Uzaklaşsanıza. Komutanım bırakın ben alayım. Ben niye bir emri 2 kere vermek zorunda kalıyorum? Hadi gidelim. Emredersiniz komutanım. Yürü.
Aferin Çaylak. Sağ olun komutanım. Hadi gidelim artık buradan. Nedir durum? Bu sonuncusuydu. Beyler. Gel gel. Sıkış. Baba Hakkı göster kendini. Allah Allah korumuş. İyi patlamamış komutanım. Patlamayacağını biliyordum zaten Yiğido. Tim olmak böyle bir şey. Eğer Çaylak bir şeyi imha ediyorum derse eder. Avcı vururum dediyse iğne deliğinden vururdu. Eğer sana Hafız yol gösteriyorsa o yol doğru yoldu. Yaralandın mı? Yanında aşık varsa hiç korkma. Kendi ölür seni yaşatır. Karşı taraf 50 kişi. Siz 5 kişiyseniz ama yanında Keşanlı varsa durumlar eşittir. Hatta siz daha avantajlısınızdır. Karşı taraf korksun. Birini mi arıyorsun? Biri mi bulunacak? Yerin 7 kat dibinde olsa Karabatak bulur, çıkarır getirir. Yapar, bilirsin, güvenirsin. Kurtdereli, Geveze, Baba Hakkı, Kibar, Tahir. Şimdi de siz. Ben hepinize gözümü kırpmadan canımı emanet ederim. Çünkü tim olmak böyle bir şey. Bak şimdi komutanım ağlatacağım bizi ama ha. Operasyon öncesi oluyor mu böyle? Tam sırası. Şimdi bunları duyun bilin. Çünkü komutanınızın canı söz konusu. Onun canı bize emanet. Gidip emanetimizi alacağız. Ne pahasına olursa olsun komutanımızı kurtaracağız. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Yeri göğü inlettin albay. Yorulmadın mı? Daha yeni ısınıyorum. Misafirlerimiz yaklaşmakta efendim. Bak seninkiler, sadık askerlerin. Akıllarınca seni kurtarmaya geliyorlar. Kaçacak delik arasanız iyi edersiniz. Orası tam öyle olmayacak albay. Birileri bir deliğe hapsolacak evet. Ama emin ol o biz olmayacağız. Konuş lan konuş. Ne söyledin bu kadına? Hiçbir şey. Hiçbir şey söylemedim. Doğru söyle lan. Doğru söyle. İkiniz de geberip gideceksiniz. Doğru söyle bana. Buluşunca söyleyecektim. Telefonda hiçbir şey söylemedim. Sen bilirsin. Madem konuşmayacaksın. Biz kızdan öğreniriz nasıl olsa. Söylemedim. Yapma. Çok geç. Dur. Dur ne biliyorsam anlatacağım. Bak bak bak. Kendine gelmiş bu güzellik. Anlat. Ne biliyorsun? Ne söyledi bu herif sana? Niye sırıtıyorsun? Benimle oyun mu oynuyorsun lan sen? Konuş işte. Nazmi. Dikkat et. Nazmi. Nazmi dayan. Hepsi toplantılar. Bütün örgütler Nazmi. bir ordu kuruyorlar. Nazmi. Tamam dayan. Yardım çağıracağım ben. Kıyamet.
Nazmi. Nazmi. İki kilometremiz kaldı komutanım. Yavuz nasılsın? Seni geberttiğim zaman daha iyi olacağım. Sanırım komutanının yerini bulmuşsun. Ama anlamadığın şey şu. Bu oyunu ben yönetiyorum Yavuz, sen değil. Dur! Dur! Beş ölü var. 4'ü terörist. Biri muhbirimdi. Ben adreste bekliyorum, tamam. Herkes iyi mi? İyiyiz komutanım, bir şey yok. İyiyiz. Komutanım. Komutanım bu patlamalar ne? Fena düştük. Ne oldu şimdi? Bu Linda gider ayak kazık mı attı bize? Asıl kazığı Linda'ydı. Bizi buraya çekebilmek için Linda'yı yem etti. Araba tak, kontrol. Çek çek çek! Komutanım etrafımızı sarıyorlar. Herkes içeride kalsın. Seninkiler oltama takıldı. Yazık olacak albay. Aracın içindeler. Ne dersin? Kurşun yağmuruna dayanabilirler mi? Yoksa durdurayım mı? Geberteceğim lan seni! Geberteceğim! Derinizi yüzeceğim. Hepinizin derisini yüzeceğim. Tamam sakin ol. Makul bir teklifim olacak sana. Yavuz biraz akıllıysa ölmeyecekler. Komutanım. Bizi fena punduna düşürdüler. Arıyor gene komutanım. Umarım sen de dışarıdakilerin arasındasındır. Seni kendi ellerimle gebertmek istiyorum. Kapana kısıldığını kabul etsen hiç fena olmaz Yavuz. Ama merak etme, sana bir teklifim var. Ne istiyorsun? Teslim olursanız sizi oradan çıkartacağım. Asla öyle bir şey olmayacak. Tekrarlıyorum Yavuz. Silahlarınızı atıp teslim olun. Ben de tekrarlıyorum. Asla öyle bir şey olmayacak. Peki sen bilirsin. Komutanınızın yanına getirecektim sizi. Son kez görürdünüz birbirinizi. Bir esir yerine 8 esir işime gelirdi. Ama sorun değil. 7 Türk askerinin birlikte can vermesi de bana uyar. Başlayın. Komutanım. Komutanım her yerdeler. Çok kalabalıklar. Çıkış imkansız. Öyle ya da böyle buradan çıkacağız beyler. Ölümüne çıkacağız buradan.
Yatın! Komutanım, uzaktan başka sesler geliyor. Umarım tahmin ettiğim kişidir. Koptu geliyorlar! Komutanım bu o deli herif değil mi? Ta kendisi. Ama bu akıllı hali. Derya. Eylem, ne yaptın? Var mı bir haber muhbirinden? Maalesef haberler kötü. Ne oldu? Tuzağa düşürmüşler. Ben gittiğimde adamlar çoktan yakalamışlardı. Sen? Sen iyi misin? İyiyim, ben kurtuldum ama Nazmi'yi kurtaramadım. Ölmeden önce bütün terör örgütlerinin birleşmesiyle ilgili bir şey söyledi. Bir de kıyamet dedi. Bir operasyonun adı gibi. Ben araştırmaya başladım, istihbarata ilettim. Sen de gerekli makamlarla görüşürsün. Tamam. Dikkat et kendine. Geçmiş olsun. Sağ ol. Telefon size. Yavuz Karasu. Bizi tanımadığın o kadar belli ki. Yavuz, Şu an adamların leşlerine bakıyorum. Haber vermek istedim. sıkı bir düşmansın Yavuz. Yanlış. Ben sıkı bir askerim ve sen benim düşmanım değilsin. Sen millet olmayan aşağılık bir teröristsin. Emrindeki o paralı askerlerden bir farkın yok. Yerinde olsam seçtiğim kelimelere dikkat ederdim Yavuz. Komutanın hala karşımda ve hala bir emrimle onu parça parça edebilirim. Öyle bir şey asla olmayacak. Bu tim yaşadığı sürece öyle bir şey asla olmayacak. Komutanımı nerede tutuyorsan onu almadan ölmeyeceğiz. Umarım sen de şunu anlamışsındır. Linda'ya mekanı söyleyen, onu ülkeye getiren, hatta yerini sızdıran bendim. Gör istedim. Ben istersem ancak Linda'yı ya da Dragan'ı öldürebilirsin. Düşünsene bu oyunun sonunda ne kazandınız? Hiçbir şey. Zamanınızı boşa harcadınız. Oysa komutanınızın fazla zamanı kalmadı. Dinleme Yavuz. İstediğini sakın verme. Size hakkımı helal etmem. Ben şehit olmaya razıyım Yavuz. Sakın pazarlık etme. Sen onu dinleme. Canı yandığı için mantıklı konuşamıyor. Komutanıma yaptıklarınızın hesabını tek tek soracağım. Onun çektiği acıların 1000 katını çekeceksin. Yavuz, bana Dragan'ı getirin. Ne oldu komutanım, ne diyor? Toparlanın, dönelim. Harekat merkezinde konuşuruz. Emredersiniz komutanım. Arkadaşlardan aracı ödünç alalım. İşimiz bitince de kolluk kuvvetlerine teslim ederiz. Aynen. Zaten itiraz edecek halleri kalmadı. Kopuk. Eyvallah. Hakkını helal et. Helal olsun. Nereye oğlum? Tamirhaneye komutanım. Tamam atla arabaya, bırakırız seni hadi. Arkaya geçeceksin ama. Eyvallah. Hadi.
Zaman daralıyor. Erdem komutanı hala ellerinde. Dragan'ı almadan bırakmayacaklar. Bu da Erdem komutandan vazgeçmek demek. Yok öyle bir şey, bırakamayız. Hay Allah kahretsin ya. Ne yapacağız komutanım? Ne kadar zamanımız kaldı? 14-15 saat. Bu arada benim bir haberim daha var. Muhbirlerimden biriyle konuştum. Yani konuştum dediğim adam öldü. Haberler kötü. Bir sürü terör örgütü birleşmiş. Adam son nefesinde kıyamet dedi. Bu ne? Bir şifre mi? Bilmiyorum, büyük bir eylem planlıyorlar herhalde. Bir bu eksikti. İyi misin? İyiyim iyiyim. Ben üst birimlerle görüştüm. Herhalde Dragan'ı verin Erdem'i alın demeyeceklerdir. Bu şartlarda kabul etmezler. Bizim yukarıya başka bir şey önermemiz lazım. Ne gibi? Dragan'ı veriyormuş gibi yapmak mesela. Hepimiz bunun üzerine bir düşünelim. Yavuz. Endişeleniyorum. Endişelenecek bir şey yok. Bunca zaman nasıl hiçbir şey anlatmadın bana? Mecburdum. Şu başkonsolos olayı var ya. O içerideki bendim. Tamam. Ama nasıl sakladın benden bu sırrı? Sırlar senin esirindir Derya. Eğer açığa çıkarırsan sen onların esiri olursun. Nasıl bir şey bu ya? Seni bir buluyorum, bir kaybediyorum. Şimdi tekrar buldum ama... Bu hastalık... Nasıl kurtulacağız bundan Yavuz? Hiçbir fikrim yok. Dragan biliyor. Biliyorsa da yanında taşımıyordur herhalde. Yerini söyleyeceğini de sanmıyorum. Neyse. Her şey olacağına varır. Sen takma bunları. Elimde değil ki. Hadi başka şeylerden bahsedelim. Nasıl buldun üniformalı halimi? Çok yakışıklısın. Öyleyim evet. Küstah ya. Ama ben olaya kötü tarafından bakıyorum. Nasıl yani kötü tarafı? Şimdi ben üniformayla yakışıklı olabiliyorum. Ama sen sabah uyandığında o çizgili böcekli pijamaların, şiş gözlerin, dağınık saçların, tüm mahmurluğunla yine çok güzel oluyorsun. Çünkü sen hep güzelsin, hep çok güzelsin. Bu haksızlık. Yavuz kusura bakma. Bana bu kadar güzel iltifat eden bir adamı kaybetmeye niyetim yok. Olmaz. Seni bulmuşken kaybedemem. Nasıl olacak bilmiyorum ama... gözümün önünde gitmene izin vermeyeceğim. Nazlı? Ateş. Bulamadınız değil mi babamı? Çok yaklaştık.
Ama bulamadık. Özür dilerim. Durum nasıl peki? Yani iyi mi? Bir şey yapmışlar mı? Eğer yaşayıp yaşamadığını soruyorsan Erdem komutanım yaşıyor. Ve her neredeyse Allah'ın izniyle biz onu alıp buraya getireceğiz. Ne istiyorlar peki Ateş? Neden kaçırdılar babamı? Ne istiyorlar babamdan ya? Ne isteyecekler Nazlı? Ne isteyecekler bizden? Boyun eğmemizi istiyorlar. Ama biz boyun eğmeyeceğiz. Hele ki Yavuz komutan döndü ya. Bundan sonra bu imkansız. Söz verdi Yavuz abi. Babanı geri getireceğiz dedi. Getireceğiz Nazlı. Erdem komutanım neredeyse onu bulup buraya tekrar geri getireceğiz. Benim hayatımda hiç ailem olmadı. İlk defa bir ailem oldu. Annemi kaybettim. Babamı kaybetmeyeceğim. Erdem komutanım neredeyse onu bulup buraya getireceğiz. İnşallah bir şey yapmamışlardır Ateş ya. Bu Ateş düşündükçe dayanamıyorum. Gerçekten ne olur bir şey yap. Yani Yavuz abiye söz verdim ama dayanamıyorum artık. Kelebek. Bu gece bir geçsin. Yarın sabah güneş doğduğunda umutlarının hiçbirinin boşa gitmediğini anlayacaksın. Tamam mı? Sakin ol. Sabret. Komutanımı bulacağız. Ona hiçbir şey olmayacak. Tamam mı?